Tore nitto online degong. Hintu mo nange ekkano message nei. More ekka message dibaro time nei tor. Mor message-ani reply dina hoda do durot. Ebar do mui call gorleyo no tulot. Agedi do hissu no babinei. Jekke mone oi sekke message dong, call gorong. Hintu ikkine message-tan type gurineyo send guri no parong. Hijeni monanot hi ekkan dor lage. Juni mui call gorle tui mono duk ole. Iben mor sob somoi dor tai. Ettoman je duk hosto pangor, tobeyo tore no honi, tottun mui mor dukkan lugei ragang. Hintu dukkan lugei raginei hi obo? Sogo panigan do lugei ragi no parong. Gai gai ole sogo pani hokke eje, sogo pani thami no parong. Mui hissu buji no parong. Hittey edok tor nange mui? Sotte niyo son mora. Tui juni more edok ignore guribatte, mui hittey tore ignore guri no parong? Mui totte goda rettobo jagon tang. Mui totte retto ele hani hani tang. Hintu tui motte ek podeyo sogo pani no pelai. Bojoman somoy lagibo mor to dokken guri ignore guribatte. Hijeni hoito goda jinghaniyan lagi pare. Hittey hole mui toloi time pass guribatte tor life-ot no ejong. Mui sara jonoman somare hadibatte tor life-ot ejjong. Hintu tui molloi edokken guribede ekkayo bijjes no gorong. Polle mollin do dinno urettobo hos pabi guri hoda battai din hadedong. Te ikkini dinno online teniyo ekkan message dibar bocchon time nei tor. Edokkene ignore goroj, hospana do tor mor dijonor milinei suru oye. Te ikke mor hospana no home, tor hitte homi gelo? Mottuno change o puribo, mottuno bodola puribo. Haron jekkene nijor hospeye manuccho ignore guribo, sekkene bojoman monanot duk lage. Bojoman hospang tore. Juni tui more sotto guri hoj pacche oi, please, tui more edokken guri ignore no guris. Tui juni ignore gorocche oi, mui homole muri jam. Tui tara no ebe.